Iyi ni projecteur isanzwe ikoresha umuriro mukeya w'amavolta 12. Guteka ibiharage ukoresha amamililitiro 300 canke 400 mu gihe wawusesaguye. Mu gutawusesaguye ni 300. Tukaba ari sosiyete, nk'uko twabibabwiye, ikora ubuhinga n'ubushakashatsi. Mu vyo tumaze gushikako, turafise amatara yatsa bwije akizimya bukeye, ari mu bwoko butandukanye, harimo n'ubwoko bwa projecteur. Turafise kandi n'imbabura zikoresha umubire, niryo mubire wa vidange wavuye mu miduga, mu mamoto. Nizo nkwi z'izo mbabura dukora. Ubushakashatsi twabutanguye mu mwaka wa 2019, tugerageza turondera ikintu twokora natwe nk'abajene. Imbere yuko turonka umutahe wa PAEEJ, twari dusanzwe dukora ibi vy'ubuhinga, mugabo tubikora dukoresheje imitahe iwacu, tutararonka n'abashobora kudufata mu mugongo. Ariko twaragize amahirwe, PAEEJ turamenya ko yateguye ihiganwa, turarijamwo, aho twashoboye kugira amahirwe tugutsindira ikibanza ca mbere mu rwego rwa komine. Kuva turose umutahe wa PAEEJ, akarusho kabaye kaniniya cane, kuko ubwa mbere twarashoboye gushira ibikorwa twiyumvira mu bikorwa biboneka. Turashobora no kudandaza bimwe bimwe mu byo tumaze gukora, kandi abantu batari bake baramaze kumenya umugambi wacu. Turifuza ko turabona ko imbere ari heza, kandi bizogenda neza, kuko abatari bake baramaze kumenya ivyo dukora. Bamwe bamwe baramaze no kunabikoresha kandi bakavuga ko bikora neza ata ngorane. Turamaze gukora amatara ari mu bwoko bwa projecteur, turamaze gukora n'izo mbabura. Ayo matara ari mu bwoko ubu, aya niyo ahari, ayandi twarashoboye kuyadandaza, ntayahari muri uyu mwanya. Aya ni tara ryikontorora, ni kuvuga iyi ni projecteur igusaba umuriro mukeya w'amavorote 12. Urikoresha ku muyaga nkuba canke ku ufise plaque solaire ushobora kurikoresha. Ku ufise umuyaga nkuba, turafise adaptateur tumuhana iza kumufasha kugabanya umuyaga nkuba wiwe, kugira ngo turonke rwa rugezo rwa wa muriro rya tara rikenera. Iri rero niyo tumuhana n'iyi projecteur. Projecteur amaze guheza kuyesitarira ahantu hashika umuco, nta interrupteur iza kumusaba, yo iramenya iyi projecteur nyine uko bwije ikiyatsa mu gihe mugabo rifise wa muyaga nkuba urimwo, hama rikamenya ko bukeye rikizimya. Turafise n'ayandi, aya nayo nyine ari mu bwoko bwa projecteur, ashobora gukora mu gikoni, mu nzu indani ayo, kuko nta système iyiza kuyakontorora arimwo. Ushobora kuyakoresha mu nzu nk'aya yandi ma lampe asanzwe, mugabo akaba kosoma umuriro muke cyane ungana n'uwa chargeur ya telefone. Tumaze gusohora amatara agera kuri 15 ari mu bwoko bwa projecteur yiyatsa akizimya. Imbabura, turamaze kudandaza imbabura zigera ku 8, izi zikoresha umubiri. Tumaze gusohora imbabura 8 kandi mu burere butandukanye. Amatara 15 twagurishije, rimwe ryasohoka ku 99,000, kuko bamwe bamwe bararanguye. Tuyagurije tuca tuyatora 90,000 kugwiza 15, byarusha tubitora hamwe n'imbabura 8 ku 130,000.